Tab tom yuav muaj deev dhau nrau los lawv tsis yuav lawm, tam sim no kwv tij tab tom yuav tham sab laj tiav tam sim no ntag, tiam sis mas npaj qhov no tag no sib nco kawg tiam sis mas tsis tiav lawm. Hnub no lawv muab xa rov qab rau nej sawv daws pab saib. Tus tub yog tus no, tus nyab yog tus no na. Nws nco nws tus thaub kawg tiam sis mas nws tsis hlub tus thaub thiab. Hlub ces nws coj hlub rau lawv ua ntej lawm ces hlub los lawv yuav tsum lawm. Tom ntej cov tsis tau ua los ces tsob kawm tus loj los ua lawm, kwv tij khov thiab. Qhov yog sib yuav thiab tsis yuav ces yog tsawg kawg ces nws yog muab xa xwb. Nco tus thaub kawg tsis laib cas li. Hais los, qhov no ces sib yuav, muab, tej qhov no ces muab xa mus rau lawv tej tsis yuav lawm tus nyab no. Txog qhov no ces muab ua tau ntxim tu siab kawg kiag li. Yog lawm, tu siab tsis pw, tsis pw lawm na, tu siab lawm thiab. Ua los kuj ntxim tu siab kawg poob kua muag kawg nkaus thiab na. Niaj no kuv hais no ces tsis ntaus nws li ces twb xav tias yuav los nyob nyuaj ces ib teg tau los yus thiaj tsis ntaus tsis cem li ces tam sim no li twb tuaj rau nws no xav tias tsis ntaus Xav saib cov, tus no na tsis paub hais tias qhov no li xwb. Tsis tau ib lo lus li, tab sis yus txhawj kawg li na. Tom ntej no mus cov nyab tom ntej no yog cov poj niam coj li tus no mus ntxiv lawm. Hais kawg na.